Manipur o tungphlamani patimungni yagulo tabuk Tripura o bo haino uanalaijak. Manipur ni RIMS tei Central Agriculture University o Tripura hasteni lekha swrwngwi tongnai rokni koktwma naharkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. A lekha swrwngnai rokni buma bupha kosong bai borokni cheraini safety no twiwi koklam salaikha montri okra. Manipur o lekha swrwngnai rokni buma bupha bwskango Manipur ni montri okra N Biren Singh bai kokdukni bisingtwi koklam panda khlaikha bo. এখান থেকে একটা টিম, ত্রিপুরাতেই সিআরপিএফ এর টিম ওখানে এয়ারলিফট হয়েছে। এর জন্য আমাদের পক্ষে সুবিধা হয়েছে, ওনাদেরকে ওই জায়গার মধ্যে যাওয়া, এখানে দেখা, এইসব। এইগুলো তো চলছে। আমরা, মানে, কোনো সমস্যা নেই, আমরা আলাদাভাবে আমি দেখব। ত্রিপুরার ছেলেমেয়েরা যেখানে যেখানে আছে, ওনাদেরকে আমি দেখে রাখবো, আপনি চিন্তা করবেন না, এটা উনি আশ্বস্ত করলেন। তারপর আমি হোম মিনিস্টারের সাথে কথা বললাম, অমিত শাহজির সাথে। Manipur o Tripura hasteni lekha swrwngnai rokno chubana bagwi hasteni BJP hapang chaitogwi tongo. Lekha swrwngnai rok bai kwrwngwi borokno kaham kheno Tripura hasteo kiphil rwna bagwi Manipur o kaisa bodol rohorkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Daktino borokno Tripura o kiphilwi tubuna bagwi nangkukmani birkhungni yapri bo naharkha haste hapang. Bureau Report, Kokkhorang.